Kua toa whakaihuwaka anō ko te kapa puāwai o Hoani Waititi te kura tuatahi kia eke ki te taumata o te whakataetae Te Mana Kura Tahi e whā rawa ngā taima. I toa hoki te wharekura o Hoani Waititi i te whakataetae i waenganui i ngā kura tuarua i tērā tau, nō reira āe rānei koinei te kura toa o te katoa ki te kapa haka, anei rā a Ethan Oneroa. Puāwai mai ko ngā toa whakaihuwaka o te mana kuratahi. Puāwai mai rā, Kua riro ki a Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae te taitara mō ngā whakataetae nei mō te wā tuawhā. He tuatahitanga i roto i te hītori o te mana kuratahi. E mōhio pai ana tātou, e tino hīkaka ana rātou, koa ana, Āe, hihiri ana. Ko ngā tamariki o te Kura Aho Matua nei e tū whakahī ana. Miharo, miharo, rawe, miharo. Tino. Nō mātou ngā kaiako te whiwhi, ā, i hiahia rātou te ako, ā, i hiahia rātou, ā, ki te mahi i te mahi. Tōia te waka pererua tapotu ki te moana mā wai e tō. Nā te kapa haka o te Pūwhāriki. He rā nui mō te kapa nei tā rātou tū tuatahi ki ngā whakataetae ā-motu, nā, i eke ki te tūranga tuarua. Heoi, he rōpū kua roa nei e takahi te papa o te mana kuratahi i eke ki te taumata tuatoru. Hei muri ake i ngā mahi tuku taonga, ka tau ko te mauri o te whakataetae nei ki te rohe o Mātaatua. Kua rite kē mātou, nā mea o Taurana Moana, Ki te haria mai ai te mana kura tahi ki Taurana Moana, otirā i raro i te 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 mana o te waka o Mātaatua. Hei te 2 tau ka tū anō ai ēnei toa haka. Ethan Oneroa, Te Karere. Nō reira e te iwi kia whakawhiti atu tātou ki te tumuaki o Hoani Waititi ināianei ki a Hare Rua. E hoa, e mihi ana, e mihi ana i te ekenga o te kura ki te taumata papatū o te whakataetae mana kura tahi i tēnei tau kei te tuakana Hare e mihi ana ki a koe tēnā koe. Ā, tēnā koe Scotty, e mihi atu ana ki a koe, otirā e mihi atu ana ki te iwi i tēnei wā. Tēnā, kōrero mai e hoa, kei te pēhea te rere o whakaaro, te rere o kare ā-roto, oi, o roimata, o aha atu, o aha atu i tēnei wā nei? Ā, kei te, kei te hurō, e hurō i hurō, ā, whānuitanga o te marae, o Hoani Waititi tēnei wā, hāunga anō a mātou pīpī pāpao kei te kura tonu, nā tuākana, kei te study leave rātou i tēnei wā, hoi nō ko nā, ko nā tamariki kei konei tonu. A te tumuaki, ehara au i te tangata noho ki te whakarongo wā tuku taonga, ka, ka hē katoa taku puku, i oma au i te tiki wētahi mea mō nā tamariki nō muri, nō muri kē au i rongo ai. Hoi anō, i hurō, i hurō, e mihi ana, e harikoa ana, ā mātou, waenganui i a mātou, i tēnei waimarietanga, kua, kua riro mai ki a mātou tamariki me te kapa puawai. E hoa, e Hare, ngā tūmanako i toa i te Matatini 2019. Wharekura o Hoani Waititi i toa i te whakataetae o te motu i waenganui i ngā kura tuarua i te tau 2022. Ināianei, ko te pūāwai o Hoani Waititi kua toa i tēnei tau i te whakataetae Te Mana Kura Tahi. Tēnā, homai te whakautu ki tēnei pātai, he aha te kura huna e hoa? He aha kai roto i te wai i te marae o Hoani Waititi? E ōrite ana huri noa i te motu, ka te mōhio tātou i te motu he whakapau kaha noa i tēnei wā, ko te reka o te wā, ko Hoani Waititi, pai ka mōhio ko wai te reka o te wā a te tau kei te heke mai. Hoi anō, ko Itaina, ko tērā waimarietanga kua riro mai ki a mātou, ka hurō, ka whakanui mātou i a mātou tamariki, ka noho, noho mātou ki waenga i a mātou anō, hurō ai, mihimihi ai. Hoi anō, he aha kai, kai te wai i tēnei wā, takiwā o, o te motu. E aua, kāre, kāre noa au te mōhio ko te whakapau kaha taua, taua, te whakatinana i, i te whakapau kaha o Papa Pita mā, i te tuwheratanga o te marae, i te tīmatanga o te kōhanga reo me te kura kaupapa Māori konei, ko te whai i wērā tapuwae, nā rātou wē, tērā mahi. Ā, ka mutu, whakapau kaha, whakapau kaha, ā, mai kore ka waimarie, ana, i tēnei wā i waimarie ai, i te tau kua hipa i waimarie te kura tuarua, i te wā i Pōneke i a Nā Tūmanako, i waimarie a Nā Tūmanako, nā reira, e whakapapa mai ana mai i a Papa Pita mā, Whai Aroha Paenga mā, heke noa mai ki ngā mokopuna o te rangi nei. Ah, rawe tēnā whakautu e hoa, e mihi ana ki a koe i tēnā whakautu. Tēnā he aha ngā whakaritenga mō te hoki ki te kura me te pōhiri anō i ngā tamariki o Te Puāwai ki te kura? Āe, nā reira ka hoki mai ngā tamariki a te pō nei, ka tīkina atu ngā mātua, he, he hararei mō rātou āpōpō, ko roa kē tērā e, e whakari, kua whakaritea noatia mai tērā, ā, kia wātea rātou āpōpō, a te Mane, ā, ka hoki mai rātou, ka whakaekea, ā, nā, ā, nā taonga, ā, ki te marae me te kapa. Whakahokia mai tō mātou kapa tira o tira haere o Te Kapa Puawai a Te Ata Mani, ā, ki runga i tō, tō mātou marae, ā, ā, ka mutu, ka tae, tae ake a Papa Pita, ā, Sharples mā, Whaea Aroha Paenga mā, ā, ō mātou, ā, tino, ō mātou kaumātua tuatahi mai, ā, hāuna anō te whānau Hoani Waititi te, te, te whakahoki mai i ā mātou tamariki, kia noho ai mātou ki te whakanui i a rātou, Ā, ka mutu ana tēnā, āe, ā, ka, ka koakoa mātou ki waenganui i a mātou, ā muri mai tērā, ka hoki mai ki te ao kikokiko, he, he mahi kai mua i te aroaro. Ka rawe e te tuakana e mihi ana ki a koe. Kāre kore he tokomaha ngā tāngata hei mihimihi mā koutou i roto i ngā rā e tū mai nei. Engari māku koe e mihi e hoa, māku koe e mihi nā te mea kua roa koe e noho ana ki te tūranga o te tumuaki o tēnā kura whakahirahira o tātou katoa. Nō reira, taku rangatira, Hare, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe, e hoa. Tēnā koe, Scotty. Mihi atu ana.